Pasg ar fi'n dechrau, felly mae gyda fi syniad fach neis ar gyfer bisgedi Pasg i wneud gyda'r plant. Mae mor rhwydd, a na gyd sydd eisiau arnoch chi yw 300 gram o flawd plaen, 200 gram o fenyn, 100 gram o siwgr ac 1 wy. Na gyd sydd eisiau gwneud yw gosod y blawd plaen, mewn yn y bowlen, y 200 gram o fenyn, neu margarine, ta beth sydd gyda chi. Rwbo'r menyn mewn i'r blawd, just tan bod yn ddarnau bach. Fel ystif gyda bach o siwgr, so'r 100 gram o siwgr man, just rhywbeth i ddod i bach o felustra mewn yn yr gymysgedd. Wedyn, newch twll bach yn y canol a gosod 1 wy. Cadwch i gymysgu. Os oes plant bach gyda chi gyda llaw, falle dyn nhw'n eitha hoffi dod i dilo mewn yn hwn a dod â'r gymysgedd i gyd at ei gilydd i wneud pelen bach. Wasgu fe gyda'i gilydd fel hyn. Pidwch e tyluno fe gormod, ond jyst i ddefnyddio gwres y dilo i doddi'r menyn a dod â'r cyfan at ei gilydd yn un pelen bach fel yna. Dodwch yn yr oergell am 20 munud i hanner awr, jyst i oeri tamaid bach fel bod e'n haws i rolio. Bach o flawd ar y bwrdd, toes lawr, beth dwi'n tueddol o wneud yw torri fe'n hanner, fel bod e'n rhwyddach i ddelio gyda. Bach o flawd ar y rolbryn, a wedyn just rowlo yn slow bach. Symudwch y toes o amgylch fel bod e ddim yn stico i ddim byd. Trowch e drosto nawr ac yn y man. A dyna ni'n barod i dorri. Felly bod gyda chi hen cutters bisgedi, neu hyd yn oed gwylod gwydren, gwylod glasfach, neu hyd yn oed os chi moyn wneud trai mowr, gallwch chi ddefnyddio top sosban, Gallwch chi ddefnyddio bob math o bethach. I fi lwcus, mae gyda fi rhain fan hyn, mae gyda fi yr mrynen fan hyn, so newn ni un o'r rheina, mae gyda fi afal fach, mefus. Os chi'n digwydd bod yn y siop wrth gwrs, drychwch rownd, falle bod nhw'n gwerthu pethach arbennig fel hyn ar gyfer y plant, ar gyfer Pasg. Reit, so mater o symud rhain nawr te yn ofalus draw i'r tin. Dwi'n defnyddio hen gilleth bach mam-gu, hen gilleth fenyn, a mae'n gallu bod braidd yn tricky i symud nhw felly. Yn ofalus draw fel yna. Gall hwn wedyn wrth gwrs cael ei ail-rolio, a mae'r toes yma'n gret achos mae fe'n cystal yr ail dro ar ôl rolio fe'r ail waith a mae fe'r tro cyntaf. Mae'r rhain nawr yn mynd i'r ffwrn tua 170, so dim yn rhy drwym, am ryw 15 munud, ond cadwch lligad. Maen nhw moyn coginio, ond dim newid lliw gormod. So dyma nhw wedi coginio, Falle dim yn bach fwy o liw arnyn nhw na ni'n disgwyl, so cadwch lligad fel wedys i, achos maen nhw yn felys, felly maen nhw yn gallu lliwio, maen nhw'n gallu brwno eitha cloi. Lan â ni at yr icing, dyna gyd dwi wedi gwneud yw cyfuno sugar icing gyda dŵr a bach o liw. Dwi hefyd weithiau yn defnyddio gwynwy yn hytrach na dŵr oherwydd bod yr icing tipyn fwy, mae'n rhoi fwy ysglein i'r bisgedi. Os nag oes gyda chi bagiau icing, chi'n gallu defnyddio bag arferol y rhewgell. Dodwch un cornel, mewn i wilod gwydren fel yna, tynwch y top drosto, newch y llythyren L, trowch e'r ochr a dalwch y bag fel yna. Os ych chi yn newydd i'r teip mawr beth, neu bod plant yn bach gyda chi, dodwch clip dros y top i arbed y cyfan i ddod mas. Gyda sisiwrn, a byddwch yn ofalus, pidwch â cymryd gormod off. Just snip fach, llwch chi wastad mynd affa mwy ar ôl ni. A na gyd ni'n neud yw dod i llinell fach reit o ar hyd yr bisgien. So gyda'r un lliw neu lliw gwahanol wedyn, gallwch chi just llenwi tu fewn y bisgien fel hyn. Os chi moyn wneud e'n berffaith, defnyddiwch ffon bach fel hyn a just pwsiwch yr icing lan i'r ymylon fel yna. Gallwch chi i wneud bob math o batrymau, so mae dyn ni'r moron, wyau Pasg yw'r rhain gyda llaw, a os nag oes torrwr wy Pasg gyda chi, cymrwch un rownd a just gwasgwch tamaid bach a bydd wy Pasg perffaith gyda chi. Wel dyna ni, na un syniad fach i gadw chi a'r plant yn fysi dros y Pasg. Pasg hapus i chi.